mulutnya. Enggak pakai nangkap ikan. Mama, dikasih makanan. Jadi berdiri sini nggak boleh. Ini aja ya. Nana ininya masnya. Kamu lihat birunya apa aja? Birunya dong. Dia foto dulu. Ayo deh main sama burung. No. Nih, dicekok. Nih, kan dicekok. Nakal, burung nakal. Nih, mama disinyain burung. Disinyain. Enggak dikit satu. Mama